Wiepen doadoahngki mehn perehre mese pwehn sewese katikala doupeseng en soumwahu COVID-19. Wiepen doadoahngki mehn perehre timwe oh awe. Mehn perehre kan uhdahn pahn anahne nsenamwahu oh kansenamwahu. Katengehdi mwahu ni salengomwi de ni salenge. Doadoahngki mwehi likou riau de pil tohtohsang. Anahne esingek en kak nsenamwahu. Anahne en kak kamwakelehda oh pelengda pwehn kak ehu, de pwehn kak pil ehu doadoahk mwo. CDC kaweidki ma aramas emen kak doadoahngki mehn perehre wet nan wasahn kapokon kan, pahn apwal ong aramas en kak dohkipeseng piht 6 mehlel nan wasahn kousoan kan ma mieier soumwahu wet. CDC pil men kaweidki aramas en doadoahngki mehn perehre wet pwehn kak sewese katikala doupeseng en soumwahu wet sang rehn me eseier me irail soumwahu oh pil me sehse me irail iangadahr soumwahu. Mehn perehre me wiawihda sang nan ihmw akan pahn pweitikitik oh pahn pil kak sewese katikala doupeseng en soumwahu wet. Dehr kihong mehn perehre aramas me mi pahnangin sounpar 2, me kitail ahneki kahpwal en esingek, me sohte kehn wasa, oh irail me sohte kak pein kihong de kihsang mehn perehre kan. Mehn perehre pwukat kandehn mehn doadoahk ong kolahng aramas, de mehn tohndoadoahk en nan ihmw en wini kan kin doadoahngki pwehn kak en sawas ong apwalipen soumwahu wet. Ei, mehn perehre pwukat pahn anahne kamwakelda ansou koaros mwurin ahmw pahn doadoahngki. Ia mwomwen ahmw pahn kamwakelehda mehn perehre ni keneinei pwehn kak uhdahn mwakelekel? Mesihn en lopwolop pahn kak wia mehn kamwakelehda dipwisou wet ni wie pokonehng. Ia duwen ahmw pahn kihsang mehn perehre wet ni keneinei? Aramas emen me doadoahngki mehn perehre pahn kanaiehng pwe dehr sairada mese, awe oh timwe ni ansoun kihsang. Mehn perehre uhdahn pahn anahne omwiomw mwurin ah pahn kihsang ansou koaros.